Army zindabad! RR Amir Abu Ammar Jununi zindabad! RR Amir Abu Ammar Jununi zindabad! Rohingya koum zindabad! Rohingya koum zindabad! Rohingya koum zindabad! حي على الصلاة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hozorot ulama ikram, gronor bútore bare beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behénta cúkur, ocimana kuthi kuthi tarif. Allah subhanahu wa taala tamam musolmanore hefzo amanor sáte rakók, amin. Sáte sáte onora beggúnore Ramadan mubarek. Allah subhanahu wa taala kiyór 20 tarawi, kiyór 21 tarawi Allah pake kobul ata formok. Baki ruzari Allah pake nosib gorok, amin. Lailatul Kodoror raitore tamam musolmanore nosib ata gorok, amin. Ramzan macot mare duniyar kuna kuna zedún musolman duniyat giyói, beggúnor gunare maf gori Jannatul Firdosor zaga ata formok. Tarar family re Allah pake sobor ata gorok, amin ya rabbal alamin. Khususan Gazar edde Filistinor musolmanor uore Allah pake raham ata gorok, modot ata gorok, amin. Mor hozorot ol, aziyar hóbor onorare añí part 230, 7 lombor part. Aziyar part ot mare onorare hotá hoiyum de international or kessú update. Foila cúrut mare onorare añí Siriyar torfótti hoi dahái. Siriyat mare goda haliya Israilor kessú air strike maronor zoriya Golan Heights hoódde zaga yíanot takriban 33 zon foijjonto mori giyói, lekin am public mojjide. Duniyar mare Siriya hoódde yían onora beggúne sino, mulkor Camore hoó. Toi ziyánot mare Allah subhanahu wa taala kiyamot cúru óibo de yó zaga yíanotte. Toi kiyamot Allah pake kayem goríbo de yó mulkor Camot mare. Mulkor Camot mare yían onora beggúne hoi faro, bizinesor mein sentar. Toi mulkor Cam yián ehón na alok gorí felaiyé dé. Yar agoti mulkor Cam kiyóre hoó? Gaza, Filistin, Israel, Lebanon, Jordan, Egypt, Turki, ín beggún mulkor Cam accíl. Toi mor báin ól, zaga yíanor mazé 33 zon foijjonto mori giyé goi Israelor air strike or zoriya. Yar fore mor hozrot ól, dusra update, dusra update or mazé onora Hezbollah loiyére, Israel loiyére, aziya 7 October or lóti zedún attack óiye, zedún attack óiye Hezbollah loiyére, Israel loiyére, endilla attack Hezbollah ye zibá attack goijjé goda háliya, endilla attack yar agoti no goré. Israelor news ot mazé hoódde nize, The Time of Israelor news ot mazé ki hoór? Hezbollah zedún maijjé añáráre kule, sádarainna luksani óiye, lekin bicécca Iron Dome zibá asé, ibáye cover gorí fela. Ibarot mazé Iron Dome foijjonto dó hoi no fare, Camona hoódde zaga yíanot mazé zobordos Hezbollah ye attack gorónor zoriya lagatar ekkuare 40 edde 50 foijjonto air strike. Fúañti zehón maijjé, toba gorí félaiye ekkuare. Toba óiye óiye oin dóri uiththé ekkuare. Oinore hotónot zaiyére nibáiye, zetokón oin nifi no zagói, hétonot, héton foijjonto no za Israelor fire car, oinor gari, faní gari diya. Toi buzá zadde mor hozrot ól, Hezbollah aziya sirif maredde kiyólla? Hezbollah sirif maredde ekkán wajá. Gazat mazé, Filistinot mazé zulum goredde yíanolla. Ar honó mossus asé né Hezbollah ti? Honó mossus nai. Lekin yían mazé mozedar hotá. Hezbollar zibá niki songothon asé, ibá óilde Ciyar songothon. Tarforeyó hóbor yíanot mazé buzá zadde, Lebanonor mazé duwá group, uggúa Sunni group, uggúa Ciya group. 7 October or lóti zedún attack gorér Lebanonottí Israelore, iín óilde Ciyar group Hezbollah, Hasan Nasrullar team, zibá niki Ansarullah, sorry, Hasan Nasrullah, zibá Hezbollar songothon leader asé, ibáye Hasan Nasrullah ye, ibá óilde group, Ciyar group. Lekin tarár zibá niki Sunnir group asé, ibá no accíl cúmar no. Lekin goda háliya tarár Sunnir zibá imam asé, ibáye declare gorí diyé, añára tuáñrar fúañti sát, foilla Hezbollah hát ekkán loiyére attack goittó de, defense goittó de. No buzó, hát ekkán loi difa goittó de. Ehón zibá Sunni songothon asé, ibá Hezbollar fúañti zehón sát diyé, yá hát duiyán ói giyói. Takot bari giyói. Ki hoi sát diyé? Añára sirif Islamor hésiyote, Kuranor hésiyote, Allah pakor hésiyote, ar Filistin edde Gazar hésiyote añára tuáñrar fúañti cúmar óiyum. Yá báfo, mor báin ól. Aijjó foijjonto dá Sunni ókkol beggún, Sunni hoi dawa goré, dhek gíce musolman hoiyére, Kuranore manoiya hoiyére, ehele sunnot, ehele hadis, dhek gíce, ham gorédde beggún gair koumor. Onora hoi faro, 2024 mazé Saudi Arabor mailafaindóre Allah me fain gorí billa buriyóre hissá diyé. Kiyólla di faijjé de, yar agote cisigin ban Allar pak zagat mazé. Ehón héçe yar mailafain ókkole jisimore uidda gorí fura duniyar muúntu aibó. Mor báin ól, ek thaimot mazé cisin beggún ban, mailafaindóre soón hoddin possible no. Mailafaindór awaz foijjonto udda porda. Gari solai no faitto, mon mani gorí no faitto. Aziya dire dire beggún hótom ói zargói. Ki buzáito saidde iyót? Zedún Sunni hoiyére dawa gorér, ham gorédde ígin mor báin ól, córomor hotá. Kafer ódde no goríbo mor báin ól. Índila ham ókkol gorér Sunni ókkol. Aziya beggún nizam. Añí onoráre yar agotí hoiyí, jong ibár mazé Iran, Ciyar songothon, Hezbollah, Houthis, zin nai onoráre nam dórir, tarforeyó ítara sirif dini Islamor hátile, Filistinor hátile, Masjid al Aqsar hátile, Gazar mozlumor hátile, Kuranor hátile, Allah pakor hátile aziya tara 7 October lóti mal doiyai der, jan doiyai der. Mor báin. Tarfore oinno musolman beggún nizam, tarar gairot mori giyé goi. Kalima Córifore tara aziya théngot mari di, hondala gori behormoti gorer, tarfore tara nizam ói táke. Mor hozorot ól. Anyway, Hezbollah loiyére zibá niki Sunni songothon asé, dunuwa uggúa ói giyé goi Lebanonot mazé. Ehón Israel aró dhorar, foilla tañí Sunni accíl de. Eçe yó duwá guruf, uggúa Sunni guruf, uggúa Cíyar guruf. Ehón dunúwa uggúa óigiyoi. Yían mare buzá zadde fura duniyar musolmanottú sobok lon sa. Yíanot mare. Toi mor hozorot ól, Hizbullaye Camona hoódde zaga yíanot mare maijjé de. Endilla gorí bambari 7 October lóti aijjó foijjonto uddá no goré, aij foijjonto, zibá niki godo haliya maijjé. Ibár mare jan yó luksán óiye, mal yó luksán óiye. Hizbullar maran mare endilla mane ki factory ókkol zinot mare guli barut ókkol furaiya. 2 lak foijjonto Israelor nagorik ókkolore hínti 3 macor agoti háta félaiye. Kuccú lalcí loiyóre na zagói, táai giyói. Kuccú manúic moijjé, bicí luksán óiye. Oin zettókkon nei no fai, ettókkon faní gari na za. Fire car utónot zaiye, oin nefi baze zaiye de. Toi buzá zadde Hizbullar power, Hizbullar cókti. Hizbullah to barbar hoór. Israele hoódde ki tui olidda dairat mare no aibi, asmani dairat mare zagói. Ite hoódde Hizbullah hoódde añí no zaiyum. Lekin tui zetón foijjonto Gazat mare mara bon no gorós, etón foijjonto añí fissá no zaiyum. Libiyar zibá niki mufti asé, ibáye aziya elan gorí diye. Duniyar mare zedún musolmanor hukmaran ókkol asé beggúnottí, ehónor boktot Gazar edde Filistinor fúañti miliyóre sát don foribó. Tarare yad dilawar, tarar hók tara adai gorer. Aziya note pujari boni giyé musolman, doulotor nicát fori giyé musolman. Mor báin, ze doulotor hákikot moot, zillot, beizzot. Duniyar mare doulot tuñí estemal gorí zainno, tuñí asani moot faiba, izzot faiba, beizzot Allah pake tuáñre hefazot goribo. Agar doulotor estemal gorí no zano, zolil, beizzot, moot bade ar kuccú ciz no faiba tuñí. Mor báin, duniyar mare zeçé saiba so, sirif doulotor nica, doulotor lai maramari, haçahaçi beggún. Mor báin, yián mare mazedar hotá. Amerikane zedún eçé oinno dec ókkol asé, honikka gal kúli no farer, honikka hoi no farer, kiyólla, kiyólla hoi no farer de. Amerikane yián buzar de, Middle East ot mare tinnán powerful dec asé, ekkán óiye de Russia, ekkán óiye de Iran, ekkán óiye de Chin, China. Amerikane dhora dhora hoileyó sirif e tinnán decore dhora de, ar kiyóre no dhora. E tinnán dec ek óibo de yiánore beci dhora Amerikane. Yiánolla te ki gorí fare? Yián onora oinno media no fúno hotá yián. Aziya onorare añí kúli hoir. Amerikan aziya edugún ciz kiyólla gorí dahá de? Ite yián zaher gorer de, añí iín gorí fariya. Añár ijazot sára ceasefire ói no faribo. Video ana mari hótom goríyum. Main jo chai, añí ziyán saiyum, yián be gorí faribo. Añí ziyán no saiyum, yián gorí no faribo. Yián hare dahá de? Ór óre hoi, boóre cíkar de. Mor báin ól, hare? Russia, Iran, China. Duniyar mare cókticáli ehón Middle East ot mare tinnán dec. World ot mare US, Europe ot mare. Fura NATO r óite zedugún dec asé beggúnor sabi, lekin tar hátot. Lekin dec igínor mare yar agoti en hodún ciz update goijjé. Mal biciyó añára dollar loi no, currency loiyóre. Russia óile Russia r currency, China óile China r currency. Añár decór tiañ loiyóre kiniyum, añár decór tiañ loi beciyum. Yián foijjonto dó hótom gorí félaiye, ítara update gorí. Ehón duniyar mare cókticáli, duniyabi etobare cókticáli ehón Russia, Iran, tarfore China. Ehón só duniyar mare China r factory, China r company nai de ciz asé né onora hoó? Tara beci mehénot goijjé, lekin tarare sobok cíkaibálla USA zedugún 7 October lóti manúic ókkol, masum ókkol, maain ókkol, bóinain ókkol, gór ókkol, iskul ókkol, dhaktor hána ókkol, dhaktor ókkol, nars ókkol, media ókkol, zedún mari félaiye, sirif yián dahá de te añí fari de, añí zetónot mare sai etónot marai fari, añí rukai fari. Onora buzí farór añí ki hoir. Lekin e tinnán dece iín forwa no goré. Ítarare ór óre hoi, boóre cíkar de, lekin ítara forwa no goré. Lekin Hizbullah Iranore yar agoti godo háftar mare ki hoiye? Toratte ar no foribo añárar fúañti sát dibálla. Añára kafi Israilore sobok cíkaibálla. Israilotte ki asé de, kuccú to nai. Israile dawa gorer añátte beggún asé, duniyabir etobare hár ciz asé. Lekin Israilotte kuccú nai. Ekkán dece sair fañs songothon loi, sairgán fañsgán dec loi fúañti fight goron hoó de impossible no, báiyain ól. To dec yiánor fisotte hozon asé buzán no forer? Sairgán fañsgánore cover gorí faribálla 10gán dec fúañti sát don no foribo? Sát dóiya iín honnín? Germany asé, US asé, UK asé, zedugún mane ki NATO r dec ókkol asé, iín beggúne sát donor zoriyate edugún mari faijjé de. Noóile ítare sirif Hamase théng duniyan hémmikka diyóre hollare nisor mikká di, théng duniyan uor mikká di, tare surrender gora bái faitto. Héddur okat tar bútore nai, Hamas loiyóre fight goríbolla. Lekin itte sargan sargan fañssan fañssan dec loiyóre kalla fight gorí faredde, itare dec baárore gine tare support gorónor zoriya. Lekin Amerikane yián sádde ki añár cóktire sinok. Añár dicmon ókkole añár cóktire sinok, te dicmonore dahá de. Ehón hoiyé dé, tinnán dec ín tar nozoriyator mazé dicmon. Lekin te hár decor mazé tar gulam banai fare, e tinnán decor mazé tar gulam banai no fare, tar cisore te Afganistanor hálot dekó, gulamitte azad óiye de tara aijjó 20 bosór bazi riya. Anyway, sirif cis yián buzíbolla onorare zanai diyé de, ehón Hezbollah beci power loiyóre beci, mane ki, foilla onora 10% Hezbollah hissa loiyé deri, Israelor mazé maijjé deri 10%. Ehón 80% foijjonto Hezbollah ye marer, onora bafo. Zeddur Gazar mazé marer, heddur Hezbollah yo ehón cumar ói giyói. Hálot hoddúr zaibo, Allah behétor zane. Sirif yián hoitó saidde, Sunni ókkol namor waste Sunni asé de. Ham beggún neiba, dhakor itar gin, gair komor gin. Mar báinor, aziya Ciyar songothon ehónor boktot mazé Sunni Ciya yián Allaye fusár goríbo de. Tuáñr zoriya tuáñr mahaldaror mazé uggúa zodi búka zodi manúic mori giyé goi, Sunni Ciyaye fore fusár goríbo de, tuáñtte goti búkor zolani manúic íba kiyólla moijjé yiánor babote tuáñtte fusár goríbo, tuñí dhakot táko de. Mar báinor, aziya hodún 32 házaror uore Gazar mozlum ókkol, Filistinor nojowan bóinain ókkol, nojowan fuain ókkol ziyólor bútore zinda, kiyóre gáyel gorí diyé 70-80 házar maincóre. Lakor uore manúic duniyattí tobá gorí félai. Tarfore yó Sunni ókkolottí, Musolman ókkolottí gas sam no furer. Sirif note pujari boni giyói, notor nica demakot mazé goli giyói goi mar báinor. Zedugún duniyabir dolotor fisale foijjé, ín beggúnore Allah pake e duniyabir dolot igine indala gorí asar maribo, indala gorí asar maribo, aker anjam Allah hefazot gorok, zubanottí kalima foijjonto Allah pake nosib no goribo. Agar añár dolotor zoriya, añár dhandhak, bandhak, añár rishtadar, añár koum zodi duk faiyé de óile, añár dolot ín kiyólla? Hé? Toi mar hozorot ól, ín óiye de Gazar update, yar fore Houthi-sore maribálla buliyóre aziya Britain edde USA kucíc gorer. Kiyólla? Tarar jaház ókkol container loiyóre hodún borbad goijjé Houthi-se. Houthi-se yó hero ehón. Full mar toi mane ki, toiyarot mare marat. Honó uggúa mara missing no gore de. Atte beci beci gonimot ókkol hásil yó goijjé jong ibár mare. Mar báinor, toi maijjé de inor bodola to lom forer hámaka. Toi inot mare odode US edde UK beci mari saiyíl tare, tarfore yó tare norom gorí no fare. Ar US, Saudi Arab loiyóre ho bosór te mari, há te kuccu nai, iya kiyólla, iya mozbut óiye de. Ehón te nize bade hoiye añárare modot gorer de, sirif añára cúkuriya gorí Iranor. Toi buzá zar de ki Iranor uore fura matá háraf har US or. Ite zin sar in ekkán to gorí no farer, uite modot gorónor zoriya. Toi tui modot gorer de, online Gazat mare mari fare de, toi tara modot gorer de, cisinore rukibálla. Toi Houthi-sore, mane ki, sari mikkattí US óite UK óite zehón marer, aziya Russia ye yut boat zin asé, fanir jaház zin asé, fanir uore buar gore de jaház igin ekkuare Iron Dome-or system loiyóre. Fanir uore onora dekkó, ar mane ki, hawar uore alok, fanir uore ar alok, zobinor uore alok. Tinnú alok alok uore. Kiyólla zobinor uore zin niki ehón gorer Gazat marer de Filistinot, in zobinor uore no, in genocide. Zobinor uore hoódde manúic no tam foribo, noóile maincóre saf gorí fela foribo, zendilla Ukraine-ot mare lak lak maincóre háli gorí fela faiye. Toi bade na uore gorer de. Toi in uore ne. Toi zobinor uore hoódde ibár mare am public no maram foribo, hospital, zeddúkun insaniyat ókkolor gór ókkol asé, insan ókkolor in beggún safe táham foribo. Ibár zobinor uore. Fanir uore, fanir uorot mariyó zin niki business-or ship ókkol, container ókkol a za gore, manúic ókkol solasol gore, mas ba mare de, zaga inot no, indala zaga foribo, ze zagat mare manúic in safe. Hawar marat mariyó, odode, jongolot mare, hawar mare mare de, zin jongolot mare foram foribo, mane ki, januar foijjonto de luksani no foribo, hawar uorot mare. Ehón to honó giyan nai, kaida kanun nai. Bas, zattí cokti asé, tar befuner de tebe gorí farer de. Zattí cokti nai, tar honikka no funer, te kuccu gorí no farer. Mar báinor. Toi ehón mane añára Jordanor uzu zai sai. Jordanot mare mar hozorot ól, Israel loiyóre deal gorónor zoriya Jordanor public lakor uore saf gorí demak háraf ói giyé tarár. Road-or uore aiyó rally goríbálla. Israelor embassy-r muúntu aái bade taráre gali gulij gorér Israelor embassy-re. Cóor buri hoódde kanzir. Ei cóor ókkol tura hon nili zagói añárar decót. Hone public-e. Jordanor prodhanmontri lagu goijjé de ki ze niki Filistinor fokkotti protest goríbo ítare ziyól dibálla. Ine hone Sunni Musolman ókkol. Mar báinor, ehónor zobanar Musolman hoitó de corom lager. Añárar koumor bútore asé lidar. Iurópot mare, Middle East ot mare asé. Allar hókum asé. Rosúl sallallahu alaihi wasallamor sunnot nái. Rosúl sallallahu alaihi wasallamor sunnot zar bútore táibo, íte ummoti Muhammadiyare muhábbot goríbo né náki naforot goríbo? Ónora yián mare buzí faro. Zedún hukmoran añárar koumor bútore, oinno koumor bútore asé, zinor zoriya koum zulum mare, koum duk far, koum cók hoctó far, tarár bútore zarra borabor dó zodi agor zodi sunnot táito Rosúl sallallahu alaihi wasallamor, jonab Rosulullah sallallahu alaihi wasallame nize no gúnzai, ummotore gúnzaba báiye. Ummotolla báfa sinta goijjé fura zindigire. Nize no hái, ummotore hábaiye. Hár ekkán ciz 23 years tar fura zindigit mare ummotolla buli kurbani diye. Aziya ín cíkka de nái. Biya gora cíka báiye aziya. Aziya dan sodka gora cíka báiye. Zindigir torika gora cíka báiye. Hók, halal, haram cíka báiye. Hone? Rosúl sallallahu alaihi wasallame. Aziya ítara yó e nobir ummot no ni? Tarár nobi óiba no ni? Aziya tarár bútore begairot boni giyói tará. Ín hukmoran ínotte aziya ki nái? Sunnot nái. Ónora sarí mikká só, tarár matár sullote théng no foijjonto sunnot hoçé tarár. Zar bútore sunnot nái, híte keéngoríyore koumore muhábbot goríbo, pablikore muhábbot goríbo, ummotore keéngorí muhábbot goríbo? Allah hoódde ki, tuáñra añáre razi goríbar agoti añár Habib Muhammad Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor etaat goró. Sample. Mar hozorot. Jordanor mare aziya só, pablik imani jozba. Aigiyói, tui hozon gola faribi ziyolot? Hé? Ehón tui dil ki gor? Cancel gor. Ehón Filistinor hókolla tui ehón giya gor, abas tul. Tarare ehón emdad foóñsa. Mar báin. Aziya musolmanor dec, aziya hodún hodún dec, pablik apuna hádafot asé. Hukmoran hádafot mare nái. Góror murubbi hóraf óile fuain beggún duk fa. Sorkar hóraf óile fura pablik duk fa, mar báin. Yá báfi añára. Yar fore ICJ mare, 26 ot mare fúnani aiccí. Fúnani yó no, bana curuwat goijjé deriya. Israilor cana mare ziyán niki South Africa e kis dháille. Ki hoór? Gazar edde Filistinor manúic inore hána no don, hána goilto no don, ilaj goitto no don, zorurotor ciz no don, yián yó genocide. Aijjó faisala no, curuwat. Lekin tore 30 din foijjonto thaim dilam, tui report ani dibille. 30 din thaim. Ódode tar mara no homa, te marat asé. Ín beggún ehón onorare hoiyí, USA, tar ducmon ókkolor ekkán ate dahádde tar pawar, añí eddur fari diya. Añí gorí fari di, lekin ói tarár hanor bati, sukor bati, forward no gore. Mar báin. Toi Jordanot mare yó protest gorer, mar báin ol. Yar fore onorare añí yián mare zedukun hátiyar diye Israilore, fura hátiyar export hone goijje? Export Germany edde USA, UK. Itarar zoriya Israile edukun bambari gorí faijje. Ede yó ekkán dec no. Syria óite, Iraq óite, Iran óite, Filistin óite, Gaza óite, Lebanon óite, howan dec ni? Mamuli hotá niki? Toi mar hozorot ol, yián mare onora mal goilto no der, UN or ziba niki Antonio Guterres asé, ibaye ziba niki resolution pass goijje, temporary ceasefire olla de, at least hána goli faribillai, manúic cántir sáte ruza dóri faribillai. Kamiyabi óiye, lekin Amerikane bút no de. No donor fore yó kamiyabi óiye, beggúne bút diye. UK foijjonto dó diye yián mare bút. Lekin yiánore yó no mane. Toi buza zar de ki, honikkar mano yián. Toi ite añí fari di yián te USA zanat duwa yián mare. Toi Antonio Guterres hoódde añí mane ki tar Twitter ar account ot mare te clear video iba dhali diye, Rafat mare furaiya, mane ki truck ókkol goilto no der Israil. Toi manúic maron ekkán genocide, yián ekkán no, manúcore zorurotor cizottú rukon, mehrum goron, yián yó genocide. Aziya hodún rasta asé, Antonio Guterres hoódde, Jerusalemor inti Gazar, inti Rafa, inti Egypt, ókkolottú Jordan, hé, ókkolottú Israelor ókkolottú yó goli farer, Jordanor, Egyptor inti yó goli farer, kúli dedde óile. Toi kúli no dedde yián buza no zar né, mar báin ol. Toi mar hozorot ol, Antonio Guterres e cis yián hoiye, yián beggún hána rukedde, truck rukedde hone? Israile. Israilor zin niki, mane ki, attack goijje, attack inor zoriya manúic ókkol aziya zorurotor cizottú mehrum ói giyói. Héçe abbar taralla zorurotor ciz ókkol oinno oinno dec ókkolottú 100 tan, 200 tan, 25 tan, zeddúr zeddúr dom fore hé dúr dúr diye, lekin ciz ín goilto no de. Hoçé? Israilor rukí laikké Gazar edde Filistinor mozlumor hañsé goilto no de cis ín. Toi yíanolla buli yóre mar hozorot ól, iín óilde aziyar update. Lekin Hamasor hotá clear, Hamase hoódde ki, añára otún foijjonto ceasefire no goríyum, zetún foijjonto permanent hámicálla ceasefire no goré, añára ceasefire no goríyum. Permanent ceasefire ódde óile toi añára ceasefire goríyum. Toi mar hozorot ól, onoráre añí yían mare uggúa video dahái, 3 minit 15 second video ibá, video ibá onorá saibá. Toi video ibát mare añí fura onoráre hoi di, Hizbullaye keéngorí maijjé de, Somona hoódde zaga yíanot mare. Toi Lebanon yó, Lebanonot mare yó ódode Hizbullaye mane ki attack, giya Israile attack goijjé de, Beherotot mare yó, beci zaga ókkolot mare, beca beci mojjé yó, manúic cóhid óiye, tarár inti yó am civilians ókkol. Toi Jordanot mare yó hodún manúic protest gorér de, iín beggún onorá video ibát mare añár dhákottí só, onorá fottí zone. Toi onorá yar foreti añí fura iínor cána mare hoi di. Toi mar hozorot ól, Allah taala hósusan ei Gazar edde Filistinor mozlum iínore Allah taala joldittú joldi beggúne dua goríyum. Romzanor ahéri 10 din aái zaigói. Toi yíanolla buli yóre hodún duniyat furai giyói, tarálla mogfirotolla dua goríyum, tarár family lla dua goríyum, asé de iínore Allah pake safe raké fán dua goríyum. Bas, eddúr mare añí céc gorí dir. Arkanor hálot yá eddúr cúbida nái, mar báin ól. Arkanot mare yó ehón sarí mikkátti zulum gorér koume yó, Bangladecót yó, endilla groundot mare yó, Bormat mare yó, zaga bo zagat mare zulum sitam ókkol gorér ehón. Allah taala koumore hefazot gorok. Musolman beggún aziya rasta hára félaiye añára, kiyólla aziya zulum háir, rasta hára félai de yíanolla. Añára zodi agar zodi malikore zodi agar zodi añára sini faittám, aziya añára malikore aziya añára siniyore malikor gulami mutabik, malikor hókum mutabik gulami gorí faittám, aziya añára rasta no háraitam, sóiyi rastar uore tákitam, lati gucá no háitam, mar báin ól. Ítalla moriyum, hákikot moot, hákikot moot aiyé de woktot moriyum, moribar agoti mootor samanare toiyari goríyum. Iínor fisali foriyore, sóiyi golotor fisali fori, aherot borbad no goríyum, mootor samanare borbad no goríyum, mar báin ól. Zehón insán moribar woktot mare, sokrotor wokto aái zagói, hétonot mare insanor ruh hontí lo Allah taalaye. Théngor fañtattí tái cúru gorába. Héçe bútore tuñí nekkar né bodkar, tuñí hétonot hoi faribá. Tuáñr amol tuáñre zanai di félaibo. Tuñí nekkar óiye de óile tuáñr hañsé nekkar férista aibó, tuñí bodkar óiye de óile bodkar férista tuáñr hañsé aibó. Toi tuñí dikkó, nodikkó de óile monot rakíba, endilla manúic sokrotor woktot zai saibá, íbar nisor part ziyán asé, hissá íba ham no goríbar, ham gorá eri di félaibo. Nisottí tái thani, nakottí tái nilaibo de. Mar báin ól, zendilla ruhre golai de Allah pake, Adom alaihissalamore nakottí golai. Ítalla nakottí nilaibo ruhre. Toi tuñí nekkar né bodkar hétonot mare fáisala ói dibi. Allah hoódde ki, añí beggúnottú boro. Tui táijjós de tor ma, tor baf, tor bái, tor bóin, tor fua, tor dháki, ítarattú boro añí dháki, e Allah hoódde. Tura añáre nidikó, turattú saibillai cókti, cókti nái. Mar báin ól, moot. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kullu nafsin zaiqatul maut. Mootor fiyala fottí zonottí cakkam foribó, mar báin ól. E mootolla ki toiyari goijjí? Not pujari boni gelam goi, mar báin ól. Fet bason foros, fit bason yó foros, mar báin ól. Aziya fottí zonottí moron foribó, yián confirm no ni? Mootor samana ki toiyari goijjí aziya añára? Aziya zará niki Romzan macot mare giyó goi, in kuckisimot. In kuckisimot. Allah taala añárare hondilla moot dibo? Zolilor moot dibo né izzotor moot dibo? Tuñí dai amol gorí dile, amol gorí de óile na, izzotor mootolla mehénnot gorí de óile na. Allah gorok añára beggúnore mootor samanare toiyari goríbilla toufik dok. Añárar mossus, duniyat aónor mossus moot, mar báin ól, yián confirm. Duniyat aónor mossus moot. Agar tuñí aiccó de, tuñí moribilla aiccó de. Allah hoódde ki no moris, bekazor no moris, hazor mora mor. Aziya tamam musolman mootottú aziya añára gafil. Hoi fari moron foribó de yián, tarfore yó dat dahái háñcir. Kattali gorir, hono osubida nái. Aziya añára kuccu hoitó no fari. Aziya añár muúntu añár baf mori zargói, añár fua mori zargói, añár bái mori zargói. Mootot mare boc nái, mar báin ól. Ítalla duniyat mare aónor motolob uddá moot. Aziya ziín niki duniyattú giyó goi, ítara kamiyabi. Kiyólla? Mootor fiyala zibá tará hái félaiye, one dai no hái zo. Ze mootor fiyalar woktot zinda halotot samra era félaile hondilla duk faibo, yáttu boro házaro guna duk faibo, hor mar báin ól. Aziya duniyabir notolla buli, duniyabir notolla buli not pujari boni gelam goi añára. Nogot, aziya nogotolla fucá hamabillai, mane ki no gorí, time borbad no gorí, waste no gorí. Dini hamot mare koroja gorí. Fise foriyó, fise goríyó, time asé. Duniyabi hamolla añárattú time táke, dini hamolla time nái. Dini hamore koroja bana félai, koroz gorí leki, fore, fore. Duniyabi hamore nogot. Allah hefazot gorok, Allah taala añára beggúnore sóccai sinibálla toufik dok. Ehónor woktot ó báiyain ól, zedún hóbor hóbori añára fúnir, hoóir, sair, inor mazé wada nái, sunnot etobare hal hali sinon foribó añárattú. Dua háir gorí faribán. Koumor halot ki soler? Allah fusár goríbo kal kiyamotor din. Ai banda, tui ki goijjós? Añár bandar cánot mazé kiyá soca? Tui ki báiffot? Hóbor hóbori zodi fúnir sunnot etobare, Allaré hoó, "Ya Allah, tor banda ókkol, bandi ókkolor uore zulum gorédde, Filistin, Gazat, Arkanot, Kacmirot, Hindustanot, ya Allah, añára tarallá at least dua óile goijjí." Mor báiyain ól, ítallá añárattú sunnot etobare fúna foribó, hóbor zut ódde midiya ókkol beggún. Aññí yó midiya, mor báiyain ól, añár hotá yá hár hotá sóiyi yá no sóiyi, yián bason tuáñrar zimmadari. Zendilla bar bazaror mazé tuñí mal samana kino, ziyán behétor basíyoré lo, yían tuáñttú basí lon foribó. Hár hóboror mazé misá hotá lok faiba, mor báiyain ól. Aziya hóbor añára sair, hóboror fisali foriyóre, mor báiyain ól, fitor hóbor edde fetor hóbor borbad gorí no félai. Allah gorok añáráre sóccai buzibálla toufik dok. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorár bái Shobbir Ahmed.